años, qué país, qué ciudad. Años de mordaza y silencio, de muros y de cárceles, de rencor y de odio. Años de tortura y violencia, años de miedo, años en que los poetas también escriben versos. País de ruinas y restos, de vencedores y vencidos. País herido en su pueblo, país partido. Ciudad de clanes y de castas, ciudad de dueños, ciudad donde los poetas también escriben versos. Qué años, qué país, qué ciudad, pero qué hombres. Hombres que viven su tiempo con ansia y rabia, con voz y silencio. Hombres con cabeza y rebeldía, hombres enteros, hombres que en esos malos días también escriben versos. Qué país, qué ciudad. ¿Quién quiere la vida? ¿Quién quiere la vida? La última invención de los simpáticos dragones. La última invención de los dragones ocultos.
te rías! ¡Nadie! Llora más bien. Pues te parieron. Pero tampoco. Acuérdate acaso de las funerarias que ya vienen. Sí. Que ya vienen con sus precios astronómicos. ¡Idiota! He aquí el plano de mi vieja vida de mortal. Al norte, con la tristeza del pensamiento. Al sur, con el deseo despavorido. Al este, con un corazón que añora. Y al oeste, con el mundo. Con el llantorrisa de los jueves. Con las gentes que huyen en los largos trenes de los difuntos. ¿Qué hora es, Saturno? En la Oficina Poética Internacional, Bigot Poética Internacional, International Poetical Office, es exactamente la soledad en punto. Llovía aquel día, dicen, de la luna. Llovía el día en que, dicen, nací. ¿Nací? Eso dicen. Aunque el nacimiento de Otto Quisque sea un misterio indescifrable. Te diré. Primero, fui una brisa, una motita de viento que jugueteaba de polo a polo, tomando el pelo a las más leves nubes. ¡Buenos tiempos aquellos! 9 lunas sangrientas transforman el vértigo nupcial en una criatura que llevará bigote, o se llamará Jesusa. ¡Oh, sublime desengaño de la voluptuosidad! Te diré. Fui un árbol que se pasaba la vida de pie. Era un buen negocio, no creas, aunque con pocas salidas. Soñaba entonces con ser hombre. Ah, error de mi vida. Pasé por los de 4 patas. Y por fin, sí, por fin, heme aquí uniformado de vehículo mortal, con mi muerte a cuestas y todo, bajo esas estrellas que nadie sabe para qué cosas están ahí. Hermano mar, solitario hermano ignoto,
Buenas noches. Te habla el desterrado hijo de los dragones. También tú duermes a pierna suelta. Solo yo velo espanto de mí mismo. 1000 cuatrillones de átomos forman un hombre. 1000 cuatrillones de hombres forman una estrella. Total, nada. Es decir, todo. Te prometo ser formal. Y te contaré la verdad de mi existencia. Vivía en las mansiones azules, junto a no sé dónde. Muy allá de todo. En un lugar donde los dragones inventores del destino tienen una pequeña sucursal de luz e ilusión bajo la gerencia de una anciana ninfa a quien por abreviar llamaremos Mamá. A veces solía haber discusiones sobre si los hombres se merecían esto o aquello. Mamá siempre decía de ellos: déjalos estar, que jueguen al fútbol, que se descuarticen con sus bombas nucleares por un quítame allá esas pajas. Cuando los dragones lo han dispuesto así, por algo será. Como puedes comprender, aproveché la primera ocasión para venir en misión a la Tierra. Una misión sin importancia, pero dicho entre nosotros, algo tiene que justificar ante los dragones la existencia de nuestra sucursal de mansiones azules y sus correspondientes nóminas celestes. Acabado el plazo convenido, debí regresar. Pero a la vista de tanta mujer bandera, de tanto sabio inesperado, de tanto ilustre tonto como hay por estas latitudes, decidí quedarme un poquito más. Desobedecí. Ya. Mamá me castigó a permanecer indefinidamente en las regiones terrenales, sin más consuelo que el de cargar con todo el peso del destino humano, que no es moco de pavo. Por lo demás me convertí en una persona formal, al que todo el mundo llamaba don fulano de tal, y la novia Tantín. No creas, soy perfectamente serio. Pero pasan los kilómetros de minuto, las décimas de pena. Los instantes de elefante. Y heme aquí, sin ton ni son.
te contaré la historia del árbol prohibido aquí secretamente enterrado. Lo saqué del paraíso perdido la noche del diluvio universal, cuando los últimos inocentes eran asesinados por las calles. Cuando yo aún tenía corazón entonces. Cuando yo aún me enamoraba como un imbécil. Y mi suegro don Paco decíame, dándome palmaditas en el hombro: usted comprenderá, joven, la vida está difícil. Supongo que se hará usted cargo. ¿Sabes lo que deseaba don Paco? ¿Sabes lo que deseas tú, cochino? ¿Sabes lo que deseaba yo entonces? Dinero. Sí, dinero, dinero. Y para tenerlo, para poder ofrecer un colegio de pago y lo demás a los nietos de don Paco, me puse a vender mi baúl imaginario con todo lo mío dentro. Pero nadie quiso jamás comprármelo. Yo iba por las esquinas donde merodean los fuertes financieros. ¿Quién quiere la vida? ¿Quién quiere la vida? Y los vendedores de cerillas se reían. Y mis amigos decíanme: pero hombre, cásate. Hazte inspector de alguna cosa. No sé. No puedo. Se me escapa de las manos ese corpúsculo de mundo. Esa cosa que no sé qué. Afortunadamente no pude vender mi baúl. ¿Lo quieres tú? Di, ¿lo quieres? Te lo dejo barato. ¿Qué contiene ese trasto? Mi esperanza de hombre, mi inmortalidad de pobre. ¿Qué das por él? Bah, todo eso no vale nada. Eres un embustero. Seré generoso. Ofrece tú. Oh, lo daría por... ¿Por qué soy yo? ¡Por ser el rey del mundo! No. La muralla china será polvo antes de que tú dejes de dormir. ¡Despierta, imbécil! ¡Despierta! ¿Por un vaso de agua con dulzura? Amén. Negocio hecho. Te lo cambio por un hogar económico, con mujer cariñosa que se riza el pelo horrorosamente por las noches y se pinta horrorosamente por el día, que no te deja fumar ni estarte en la cama lo que quieres y que te dice: ¿cuándo te suben el sueldo como a mi hermano? Tienes radio a plazos incluido. Incluido, hijo, que será militar o estudiará comercio, pues todo está muy caro. No escribirás ya nunca esas poesías que nadie entiende. Por el agujero que una rata comió de la frente desdentada de un hermoso guardia de la porra, muerto de amor, yo miro al mundo, consumiéndose atroz, infinitamente gozoso y conmovido. Te deslizarás tranquilo por las aguas sucias. Irás al café o al cine los domingos con tu señora y las nocheviejas te reunirás a tocar la pandereta con un par de amigos de la oficina y con tus cuñados, que están en mejor posición que tú. Pues no poseen imaginación pestilente de poetas y manejan mejor la contabilidad. La monotonía nieva ya canas. ¿Oyes el reloj del aburrimiento? Escucha. Acaban de ponerte la losa. Finiquitó el cuento.
Una serpiente. Una serpiente merodea mis viejos fracasos en su falsa cuna de oro. Una serpiente que ha mordido mi bodega de vagabundo. Una serpiente cayó sobre mi vida. Y los dragones dijeronme: ¡maldito! Vagarás por la tierra con tu baúl imaginario. Para nada. Hola, hola. ¡Jamás la ternura! ¡Jamás! ¿Pero tú quién eres, infame? Tu abismo. ¿Y yo? ¿Quién soy, pues? Mi nada soñadora. El que gime y ríe y proyecta, mientras yo le acuso inexorable desde el fondo de tus ojos, abiertos de par en par sobre el vacío. Te llevo encima. ¿Hasta cuándo, señor? ¿Hasta cuándo este sufrimiento? Hasta cuando tú quieras. ¡Zas! Un manotazo y a la oscuridad definitiva. Cobarde. Me trajeron de París. Eso dice. ¿Moriré? Eso dice. No, no, todo mentira. Todo verdad. ¡Mar, hermano! Te quedan 10 minutos menos de vida. Estrellas, ¿a dónde camináis? ¿Dónde vuestro propietario mudo? ¿Para qué vuestra comedia? Absurdamente hermosa. No me creas ni una palabra. Soy un tío alegre, un tío simpático. ¿Eh? Adiós, Nelly. Pilucci. Anita. ¿Ves? ¿Pero las ves? Pero, muchacho, ¿tú estás bobo o ciego? Mira. En esta parte están las rosaledas, las frambuesas, los cerezos. Allí, los lirios y los sauces. Junto al canal por donde navegan los enamorados tontos. Al otro lado, en la colina, los grandes bosques de abedules. Sí, sí. Allí tengo una casita para pasar los fines de semana. ¿Qué? ¿Qué gano? Pues mira, un buen sueldo. No. Es mejor. Sí, comisión, sí, eso es. Vivo de buenas comisiones, ya sabes. Esas cosas que no se sabe a ciencia cierta, pero que sirven para todo. Hola, Corina. Guapa la chica, ¿eh? ¿Qué? Sí, sí, a las 7. ¿En mi coche? No, hija. Iremos en mi moto. Sí, sí, último modelo. Adiós, hasta luego. Ah, estas chicas de hoy. ¡Qué encanto! Nefasto materialista insípido. Espera.
Espera. Bien. Ahora ya ha cambiado todo. Tenemos nueva decoración. Es el lujoso ático de escritor triunfante. Mira, ya no soy el de las buenas comisiones como puedes suponerte. Lee en la primera página de los periódicos. Primer premio literario. 100.000 pesetejas. Gloria asegurada. Alabanzas de personalidades ilustres. ¿Qué te parece? ¡No hay nada! Solicito misión o evasión, en cambio. Esperanza, mi esperanza de hombre, mi inmortalidad de pobre. ¿A qué jugamos? ¿Vida mía? Antes de que la barca misteriosa venga por ti, es preciso jugar. Jugar a esto que tú vives. Está hermosa la noche. Y allá abajo descansan sus delirios los terrestres. A eso le llaman vida. Vivir. Hacer el ganso. Ya no me hace gracia. ¿Y a ti cómo te llaman, rey mío? Mi centauro de siempre. Depende. Mi familia, nuestra desgracia. Mis amigos, el chalado. Para los poetas no existo. En cuanto a los acreedores, un tipo de cuidado. Pero si eres nada menos que un hombre.
con tu corazón de juguete y todo. Con tu cuchillo de ternura, con tus defectos angelicales y con tu OPI maravillosa donde caben todas las fantasías del mundo. Eso es lo malo. Donde cabe todo y no hay nada. Está todo vacío. He venido corriendo con la vida a cuestas, golpeando las puertas de las casas, preguntando a las muchachas si habían recibido alguna carta para mí. Me miraban como a un loco. Se creían que les pedía el matrimonio y me preguntaban que cuánto ganaba al mes. Y al fin, ya ves, me he instalado en este viejo caserón lleno de ratas. Se ha debido hacer tarde. ¿Qué hora es, Saturno? En la Oficina Poética Internacional, Bureau Poética Internacional, International Poetical Office, es exactamente la hora del hombre perdido. Debería regresar a casa. Quizás haya llegado algún mensaje estelar con mi destino. No darás con el camino. Te alejaste demasiado. Ya no sabrás jamás de dónde partiste ni a dónde fuiste. Me lancé rumbo a la estrella azul a lomos de un rayo de luz. Velocidad límite 300.000 kilómetros por segundo. Buscabas tu amor a través de la bruma que golpea la estatura de los hombres. En un segundo estuviste en la luna. Era mi corazón despedazado, mis antiguos amores marchitos, mi hastío de cultivador de cereales, mi asco de sepulturero. No, eran también los momentos felices. Una noche de mayo aspirando los besos del olvido. Una buena noticia ha llegado. Unos labios de mujer cuyos ojos húmedos te habían contemplado con dulzura. Y a veces, sin saber por qué, sentirte contento y con ganas de llorar, recordando viejas melodías abandonadas bajo la lámpara familiar. En 8 minutos y 20 segundos pasaste por el sol. Era el infierno de los cuerpos juveniles, extinguiéndose gozosos en las brasas de su soledad. No, era también la gloria sonriente, el poder temible de tu fuego creador. En Plutón te colocaste en 5 horas. ¡Ah! ¡Qué puñal se ha clavado en mi garganta! Has descubierto también los lindos céntimos de belleza que posee el instantáneo paso de los seres por la ilusión de la claridad. Por Alfa Centauro en 4 años y 1 trimestre. Yo tenía un caballito de cartón. Un bonito caballo de cartón. ¿Dónde fue mi pequeño caballo de cartón? No vuelvas la vista atrás. No te conviertas en sal, está delante tu camino. En 7080 años pasaste por la Osa Mayor. Conseguirás con tus manos una gota de horizonte y la derramarás sobre tus hermanos, los sombríos mortales. ¿Dónde la estrella azul? ¿Dónde el norte de mi cielo? Llegaste tarde.
Mientras la soñabas se disolvió en polvo tu quimera. Un caballo de cartón. ¿Dónde? ¿Dónde? Recuerdo. Tú mismo le abriste las tripas. ¡Buscaba el tesoro oculto de los dragones! No había nada. ¡Calla! Eso no estaba en el juego. Lo inventé yo. Perdona. Eso no estaba en el juego. Ya sabes, uno puede inventar lo que quiere. Debiste decir. Había una hermosa muchacha de cabellos castaños. Pero yo sé que eso no era cierto. Convéncete. No hay nada. ¿Y yo te inventé a ti? ¿Para qué? ¿Para qué mis dos ochavos de ilusión? Amor mío, juntos podemos soñar las más maravillosas aventuras. Fíjate bien. Has dicho soñar. Estoy de sueños hasta las cachas. ¡Realidad! ¡Realidad! Tienes nombre incomprensible. Tienes nostalgia de ella que te olvidó allá abajo, que no comprendió tu estirpe divina. Me auscultó tu corazón, incendiado de humano tormento tiernísimo, que te acosó con su vulgaridad, con sus mezquindades. Eva, tu vida misma. Sí. Pero no. O quizá tenga ella razón en no ver en mí sino un pobre mentecato fracasado. Cómo la odio. Cómo la deseo. ¡Qué tonta más apetitosa! Déjala que se pudra a su sombra de todos los días. Solo tú eres la luz. La luz. La luz desamparada. La luz sin cobijo. La luz a la intemperie maldita. Sin un consuelo. Sin una dádiva. ¿Para qué, dioses infernales? ¿Para qué? ¿Y qué te importa? No necesitas de ellos, te basta tu propio fuego. Y me consume, me devora. Tengo sed. Tengo sed de un calor humano. No soy fuerte, Esperanza. Mira. Tu centauro irrisorio está llorando sin lágrimas. Eso te hace más hermoso, más fuerte todavía. Eres más hombre aún. ¿Eres mi esperanza? ¿O mi soledad? ¿Cómo podría serlo uno? Sí, no. Pero vamos, podemos jugar a otras cosas. Ven. Seríamos dos amantes, ¿eh? Chatito mío. Sí, sí. Nos amamos hace tiempo. Aunque tus padres no me pueden ver porque soy pobre y mal estudiante. Pero yo te quiero por encima de todo. Y aunque seas algo loco y feo, para mí eres lo más noble del mundo y tu obra
La más hermosa de todos los hombres. Aduladora. ¿Me permite, señorita? Gracias. Caminemos. Me gusta el olor de la tierra cuando llueve. Hasta el fin, si tú quieres. Hasta donde tú quieras. Pasarán las primaveras implacables. Caminemos. Vayamos juntos hasta la última cita en la avenida del cementerio. Hasta siempre, amor mío. Hasta siempre, amor mío. Amor mío, amor mío. No, no, así no. Se dice así. Amor mío. Repetiré. Amor mío, amor mío. No, no, así no. Amor mío, amor mío, amor mío. No, no, maldita. Amor ¡Fuera, fuera! Indecente. Te declaras a ti mismo tu propio cariñito. Amor mío, amor mío, amor mío, amor mío. Amor mío, amor mío, amor mío. ¡Amor mío, amor mío! ¡Amor mío, amor mío, amor mío! Sueño mío. Sueño mío, Esther. Oh, esperanza. Ni tan poca cosa. Mi cachito de mundo. Sin nada ya. Sin nadie. Oh, miserable abandonado. ¡Qué cerca estás ya de ti mismo!
Y la tierra navegando por Tauro, nadie sabe desde cuándo ni hasta qué. ¡Nunca, nunca! ¡Línea, por favor, línea! Olvido. Olvido. Todo posible ya. La barca misteriosa. ¡Allá! ¡Allá! ¡A la orilla inverosímil! Exterminio. Exterminio. Ángel, estás perdido. Eva.
vida. Mi Eva, mi realidad. Primero aséate. Toma este espejo. Estás horroroso. Y esa vestimenta ridícula. ¡Ja! ¡Qué risa! Vivo. Viva. ¡Vivo! Yo. Tú. Lo demás. ¡Resurrección! ¡Resurrección! ¡Venció mi estirpe inmortal! ¡Un hijo de los dragones no puede morir! ¡Eternidad! ¿Me escuchas? Supongo que no querrás tomarme el pelo. No he recorrido para eso 400 kilómetros en un destartalado correo todo el día. Mi vida me la diste tú, fulgurante aurora. Tú trajiste de nuevo el sol. ¿No lo sabías? Me maté. Sí. No recuerdo cuándo. Debió ser... aquí mismo. Sí, sí. Mira, era de noche. Y salí triunfante de las tinieblas. Me suicidé, sí. Con una pistola de juguete. Pues es verdad. Pues es cierto, mira, y yo como si no. Como si hubiera sido de verdad. Claro que mi intención era morir. ¡Créeme, lo hice seriamente! Déjate de cuentos, Ángel. El asunto que me ha traído aquí es grave. El ser de juguete ha debido influir en mi resurrección, claro está. Pero mi voluntad era otra. Estoy tan solo. No me contestan las mansiones azules. No sé cuánto tiempo esperaré. Y para lo humano no sirvo. Ya ves. Tú te ríes. Déjate de cuentos. Repito, he venido a salvarte, pero con realidades. Y toma, ponte esto. Pues de verte así de irrisorio o de no sé qué, me dan náuseas. ¿Mi realidad? ¿Tú? Mi realidad del mundo. Irrisorio. Sí, irrisorio. Como todo. Estás perdido. Pobre Ángel. Sí, estoy perdido, lo sé. No me contestan las mansiones azules. No sé cuánto tiempo esperaré. Por eso es bueno morirse un poco esperando. Morirse provisionalmente, por lo menos un ratito. ¡Caronte! ¡Caronte! ¡Acude a mi llamada, viejo perro! ¿Y qué más da? A fastidiarse, amigos. No sé cómo te aguanto. Lo primero que debes hacer es ofrecerme asiento. Ya que tú no lo haces, me sentaré aquí. ¡Eres un grosero! Te necesito, mi vida. Eva, yo te amaba siempre. Siéntate. ¡Ahí! No creas que he venido a soportar tus viejas declaraciones, ni tus cameos.
Amarga mi vida, Eva. Amarga. Vamos, Ángel, tienes que salir de aquí. Tienes que defenderte, que rehacer tu vida. Volver a ponerte a la cabeza de tus asuntos abandonados. No sirvo para hombre. No quiero ni mandar, ni obedecer. Solo quiero encontrar la ruta de mi vida hacia un no sé dónde. Hacia algún lugar que acaba y comienza aquí. ¿Lo oyes? ¡Aquí! Solo sirvo para sufrir, para hacer sufrir, para que me hagan sufrir. ¿Hasta cuándo, señor? ¿Hasta cuándo? Hasta cuando tú quieras. ¡Cobarde! ¡Tus perseguidores! Date cuenta, Ángel, vienen por ti. Tus propios amigos te han denunciado. El vapor vigila el islote por el canal que lo separa de tierra. Fracasó la conjuración juvenil para incendiar Sydney. La maldita ciudad dorada. Sí. Y la Brigada de Acción de la Liga de Profesiones Honorables va sacando de su guarida a los fugitivos rebeldes. Fugitivos rebeldes. Malos estudiantes. Malos estudiantes. Filósofos amigos de utopías. Filósofos amigos de utopía. Poetas borrachines. Poetas borrachines. Buena cosecha de gente inútil. Vienen por mí. La cosa es seria. ¿Y tan seria? Por eso he venido yo. Vengo a salvar. Toma, si firmas esta declaración, retractándote de tus relaciones con los conspiradores de la juventud, tienes el paso. Ya sabes, mi tío Miguel, el farmacéutico, es inspector de la Liga. Aquí se te ofrecen buenas prebendas económicas. Puedes optar por salir al extranjero, pero yo te aconsejo que te quedes. Tienes un buen porvenir. La comunidad necesita de buenos técnicos. Hay poco tiempo. Debes firmar, de lo contrario ya sabes. Son inexorables. ¿Debo renunciar a toda inspiración e iniciativa particular? Pues he demostrado una inconsciente ineptitud colectiva, una peligrosa candidez y un egoísmo extraordinario. Son inexorables, te matarán. Seré un cacharro más, un número más en el hormiguero, con un buen sueldo y vacaciones pagadas. Mi obra será silenciada para siempre por dañina y corruptora. Se me prohíbe terminantemente publicar. Excepto loas a la ciudad dorada y a sus buenos negocios mercantiles, industriales, agrícolas y ganaderos. La ciudad dorada. ¡Y la carnavalada opulenta! Tus libros fueron ya quemados en la hoguera pública. Y pensándolo bien, Ángel, ¿para qué servían tus poesías? No las entendía nadie ni le interesaban a nadie.
de la hipótesis del feto al vacío del sarcófago. Veloz abismo, primavera, sombrío el hasta luego. Enésima cuadratura fatídica. Zodíaco numen. Coeficiente florida entropía. Bípedo ilusivo. ¿A dónde? Todo rostro, su sombra. Todo polvo, su luz. El animal amoroso, crucificada la máscara, aúlla. Se verifica. Os lo juro. Los críticos oficiales dicen que son horrendas imprecaciones. Solo algunos locos de la juventud te dan coca. Y todo para meterte en este embrollo del que nunca te vas a beneficiar. Hablas como ellos. ¡Como las horteras de Sydney! Beneficios, críticos oficiales, locos. Gran cretinez mundial. ¡No puedo! ¡No puedo! Te matarán. Te odian. Tendría que destruir esta mi oficina poética internacional con su almacén lírico de tiernas profecías, con sus jóvenes fantasmas que arriendo gratuitamente cada otoño a los nocturnos estudiantes. No seas majadero. De lo que se trata es de salvar tu vida, no de esas ridiculeces. Piensa en tu pobre familia. Mi vida no vale un suspiro. ¿No sería mejor acabar de una vez de un cochino balazo? ¡Qué asco! ¡Mamá! ¡Vaya latazo que me están gastando! ¿Dónde y más allá? ¡Mamá, mamá! ¡Aló! No. No puedo acabar como un perro comido por los peces. No. Eva, ¡salva mi vida! Es lo único que tengo. La única que tendré seguramente en mucho tiempo. Toma, babo, firma. No hay tiempo que perder, es tu vida lo que salga. Déjate de esas oficinas poéticas de Camelo, de tus inútiles versos jeroglíficos y de toda tu pandilla de estudiantes informales que disfruta comprometiendo en las tabernas a los honorables caballeros de la liga. Que no olvides, poseen la fuerza. Y querían arreglar el mundo. Soy ilusos.
Bien, Ángel. Ahora sé un buen chico. Ese documento te avala. Estás a salvo, Ángel. A salvo. Toma, bebe. Ha sido un buen trago, ¿no? La realidad. Vaya trago. Sí, Ángel. Ahora debes empezar a tomar la vida en serio. Mis pesadumbres humanas. Mis aspiraciones de perfección. Mis agotadoras luchas interiores fueron por lo visto un bromazo pesado. Vaya hombre. Sí. Nos haremos horteras eficaces. Suprimiremos de la imaginación las eternas interrogaciones. Jugaremos a hombres de provecho. Haremos quinielas de vez en cuando, mientras el sopor de las comidas baratas nos va haciendo viejos fastidiosos. ¡Hay que matar los sueños! ¡Hay que fusilar los problemas del destino! ¡Asesinar los delirios de la vida! Por su plenitud. Bagatelas. Tranquilízate. Reponte, ya ha pasado el peligro. Vamos, Ángel, anímate. Te acompañaré yo si tú quieres. Tú, mi vida, mi realidad del mundo. Déjame mirarme en tus ojos. Oh ternura, ola inmensa. Era yo un niño que buscaba el tesoro oculto de los dragones. No había nada. Eva, mi vida. Déjame perderme en tus olas. Mi Eva, mi realidad del mundo. En tus olas sentirme pequeñito y seguro.
voluptuosidad, tristeza, inmensa alegría, cólera de las flores, del cielo, olas, olas, fragor de primaveras, de años, de melancolías y viajeros que cantan la despedida. ¿Quién eres? Volvamos, Ángel, se está haciendo tarde. Recuerda que ese documento te avalará hasta el cambio de guardia, a medianoche. Luego volvería por ti el vapor con la brigada de acción. ¿Quién eres? ¿Eva? ¿Esperanza? ¿Quién? ¿Tú mi esperanza de hombre? ¿Mi eternidad de pobre? Ah, no. Conmigo no valen jueguecitos. Eso es lo que tú quieres. Jugar. Perder el tiempo. Jugar, morir, saber, conocer, rabiar. ¿Qué sé yo? Lo que sé. Pero tú te maté, ¿no? En el baúl. Sí, en el baúl. Te enterré bajo el árbol prohibido. Ahí. Ahí secuestré a mi pobre esperanza de 2 ochavos con propina de inmortalidad. Qué pobre soy. Qué solo estoy. ¡Qué imbécil soy! ¿Qué dices de esa esperanza? Ahí. ¿En el baúl? ¿Habrás sido capaz? No, es el misterio. ¡Jamás! Está vacío, no hay nada. No hay nada, está vacío. ¿Por qué lo has abierto? ¿Por qué no te conformas con salvarme esta piojosa vida y dejas tranquilo mi árbol prohibido, mi vacío? Acuchillado, paraíso, sin nadie. Pero si todo eso es mentira. En fin, se hace tarde. Si no te das prisa, repito, caducará el aval y te salvarán tus fantasías de Memo. ¿Pero tú quién eres? ¿De dónde viniste? ¿Para qué quieres salvarme? Soy Eva, mayor de edad, soltera, de carne y hueso. Respiro, como, duermo, vivo. En fin, ya ves. De profesión, labores de mi sexo. Ejerciendo a ratos perdidos, dactilografía y teneduría de libros. He venido a salvarte por ruego de doña Dorotea, tu madrina, a la que debo muchos favores. Entonces no lo hiciste por mí. Mira, déjate de susceptibilidades. A ti también te estimo, claro está. Pero Eva, yo te amé. Amaba, amaría
Amaré siempre, nunca, del todo, por jamás. ¿Otra vez? Recuerda lo que te he dicho siempre. Aquello fueron locuras de estudiantes. Aquello se acabó. Entonces tenías un brillante porvenir como ingeniero industrial. ¿Y luego? Luego, comenzaste a hacer tonterías, a no querer un noviazgo formal, ni a pedir mi mano como Dios manda, ni a hacer esas oposiciones que hacen los jóvenes de provecho. Por el contrario, comenzaste a escribir versos ilegibles y procaces. Abandonando tu carrera, te hiciste amigo de una pandilla de borrachines que te nombró su héroe, el héroe de la juventud, el cantor del amor del mundo. Y qué sé yo qué zarandajas más. Y te arruinaste. Se te estuvo bien. Embarcándote para colmo en esta peligrosa aventura de la conspiración. Compréndelo, Ángel, todo esto ha terminado. Has firmado eso y debes cumplirlo. Según creo, a una colonia de reeducación para limpiar de telarañas esa pobre cabeza. Pero luego, si te portas bien, estoy convencida de que te darán un empleo tranquilo y seguro. Aunque eso sí, sin trascendencia. Pero con el tiempo te dejarán volver a tus asuntos. Y de publicar, ni hablar. Mira, Ángel, no sé por qué dicen que eres peligroso. No las entiendo y me dejan tan tranquila tus cosas. Sí, Ángel. Parece ser que te pasaste de rosca. Vulgar ciudadana de Sydney. Insecto de una vieja colmena, sin más meta que almacenar embolias, cánceres, corrompidos tesoros y melancolías. Hablas igual que tu tío Ramón, el boticario. Como tú quieras. Pero tenemos la sartén en el mango. Y ahora vamos a recoger tus cosas y a casita, que llueve. Eva, ¿por qué no curaste mis heridas de vagabundo? ¿Por qué no me reconociste entre todos cuando merodeaba perdido alrededor del palacio de la vida? ¿Por qué no me dejaste besarte? Besarte hasta confundirnos muertos de voluptuosidad, tanto atardecer de primavera. ¿Por qué no creíste en mi paraíso perdido? ¿Por qué profanaste mi imaginario baúl abandonado? ¿Por qué me dejaste solo entre las muchedumbres de gentes que solicitaban vivir golpeándose unos a otros? ¿Por qué no creíste en mí? Eva. Mi amor. Mi encantador, eterno amor absurdo. No tengo tiempo. Me defraudaste abandonando tu porvenir de ingeniero a cambio de insulsadas. ¿Oyes? Dime qué oyes. No seas tonto. Tu corazón. Un corazón joven que quiere vivir. No, desesperación. ¿Lo oyes?
¡Eso no! ¡De ninguna manera! ¡No! ¡No! Pues por mi parte no te lo dejo llevar. Compréndelo, Ángel, por eso no paso. Esa es la causa de tu locura, de tu descrédito, de tu miseria. Ese trasto inservible y falso que solo sirve para que te excites y escribas 1000 barbaridades. No. Mi absurda inspiración inverosímil y natural, no. Secciona mi pecho, destruye mis cenizas. Pero respeta mi captador de claves remotas. Espero el mensaje a pesar de todo. A pesar de todo, espero la luz del más allá de las estrellas, donde moran los dragones inventores. Bien, pues yo me voy. Cumplí una promesa y ya está bien. Eres insoportable. Tú sales solito con tu dichoso aparato fantasmagórico. Espero que te sea leve con tus trastos polvorientos. Pero yo no te aguanto más. Idiota. Qué hermosa eres. Loba rica mía. Qué apetitosa. Adiós, incendiario necio. Ah, y recuerda que la bala acaba a medianoche. Ten cuidado, pues los de Signy las gastan poco, poéticamente. Gracias por tus consejos, ¡so tonta! Aniquilación. Aniquilación. Ángel. ¿Vuelves? ¿Vuelves a por mí? ¿Para siempre, amor mío de mi vida? Se me olvidaba algo importante. Dentro de 15 días me caso con Daniel Ledesma, el industrial. Quedas invitado a la boda. Adiós. Ah, y piensa que tendrás que cruzar el canal a nado. Pues me llevo la lancha. No, no, Eva, no me dejes solo. Tengo miedo. Aunque solo sea un pedacito. Te amé. Amaba. Amaré siempre. Eva, mi vida. Mi realidad del mundo. Idiota. Qué bombón más amargo. ¿Cómo te comería? ¿Cómo te mataría, estúpida mía? Amor mío, ¿cómo te bebería? ¿Qué sé yo? Que nunca sé yo. ¿Para qué?
¿Para qué he nacido yo? Ojalá nunca. Oh lío, caos fenomenal de todo o nada. Oh vida mía. ¿Para qué? Esto se pone bueno. Esto se pone bueno. ¿Qué hora es, Saturno? En la Oficina Poética Internacional, Vigo Poétique International, International Poetical Office, es la hora inexorable de la renunciación. Yo soñé que vivía. Viví que soñaba entre las gentes. Desayunaba y hacía mis pequeñas necesidades como cualquiera. Tenía mis ilusiones tontas y mis chifladuras, como cualquiera. Decía, ¿cómo está usted? Y... lo siento. Como cualquiera. Ah, y como cualquiera casaríame. Tendría hijos. Ganaría un triste sueldo al mes. Y a la primera ocasión que se me presentara, estiraría la pata como cualquiera. La muerte bajo el mar es transparente y muy higiénica. Las fosforescencias azules y rojas iluminan el paso verde de los siglos parados para siempre. Da gusto tanta comodidad. ¿Cuánto toqué?
así están mis bolsillos vacíos de cosecha fecunda. Solo poseo lo perdido. Fui desterrado de mi jardín inocente y arrojado al infierno del mundo. ¡Gracias! Es bueno descansar. Es bueno abandonarse. Es bueno no tener que pensar en levantarse, en qué vestir, en qué comer, en qué decir para engañar a las gentes, en qué fingir para mentirse a uno mismo. Es bueno y económico yacer de una vez para nunca en el fondo de los mares. No quiero lo que sé. Ni sé lo que quiero. Amaba la vida y expulsé a mi hermosa Eva del paraíso mío infernal. Anhelaba un futuro glorioso y maté a mi pobre propina de esperanza. Es preciso acabar. Debes acabar tu papel ridículo de hombre sin motivo. Óyelo bien. Es preciso acabar. El fondo del mar es una tumba de primer orden. ¿Cuál es mi meta? ¿El sufrimiento? Gracias, dimito. La felicidad. Entelequias filosóficas. Perdón. No entiendo nada. Vuelvo a dimitir de mi tarea terrestre. ¡Cobarde! ¡Al fondo de los mares con tus viejas desilusiones! No. A pesar de todo juego. A pesar de todo quiero seguir jugando. Mamá. Mansiones azules, no sé por dónde ni sé por qué. Es hermoso estar de pie a pesar de todo. Estar de pie, aunque el dolor te coma los zapatos. El aburrimiento saquee el corazón y el caos revuelva la cabeza. Para siempre. ¡Cállate para siempre! ¡Fuera! Debes acabar. No tienes otra salida. Al fondo del mar con tus viejas desilusiones. Cállate, infame. Al fondo del mar para el olvido. Cállate, demonio imbécil. Mi misión es sagrada. Me enviaron los dragones a no sé qué. ¡No hay dragones! No peces fosforescentes ávidos de tu sabroso hígado. Tu plazo está decidido. No verás el sol. Ni tú.
Pero mientras, he de recoger la última orden de destino, si es posible. Aún quedan algunos segundos entre vuelo y vuelo. Se ve que no tengo aún categoría suficiente. No hay salida. Solo un rayo cruel que se nos escapa de las manos en el momento esplendoroso en que decimos ¡vivo! ¡Vivo! Habrá que marcharse aún no sé dónde antes de ser asesinado como un perro. Habrá que buscar algún lugar oculto donde leer a la intemperie maldita el mapa de la vida inacabable. Dentro del mundo. En el mundo. Pero por encima de sus tentáculos de pulpo que agarrotan el alma desvelada y doliente. ¡Qué bien! Estoy completamente desesperado. Empiezo, pues, a ser un hombre. A comprender poquito a poco el increíble campeonato que se abre tras los ojos de los recién nacidos. Dejad, pues, que en mi corazón haya un refugio para esta tempestad de juegos desesperados. ¡Shh! ¡Silencio! Volveré, pues, al laberinto de los hombres. Pero por mi propia cuenta. Inquiriré sus problemas. Marcharé con mi mochila de vagabundo de las 1000 verdades y pico de un sitio para otro, confrontando los pulsos opuestos, indagando las crueles bellezas ilusorias. Pero sin entregarme banalmente a ningún efímero deseo. A través de la gran contradicción del ser. Con mi humilde vestimenta de hombre.
resucitar con nueva piel. Amor. Adiós, Eva Esperanza. Fallidas juveniles picardías. Venga ahora el conocimiento libertador y el profundo crecimiento milenario. Lejanos dragones míos, dadme de comer, de beber, de soñar. No hay senderos. Pero en cualquier momento puede surgir una ruta apetecible. E infinitas son las esperanzas para aquel que ya no espera nada. No hay amor. Pero en cualquier momento puede surgir un corazón extraño y acercarse a nuestra soledad un instante. Sí, un instante, aunque solo sea para decirlo: ¡hermano, existo! Adiós, Luis. Hasta siempre. No hay solución a la vista. Pero cada hombre debe inventar su propio camino de purificación. Para ti, hermoso desconocido, que me leerás locamente dentro de 1000 años. Para ti, mi mensaje humano por encima de todo. ¡Horizonte! Palabras sobre el río al amanecer y caminó. Por viejas esperanzas que nadie entendió, dejó de ser pues. Su mano entre las manos y se nos marchó.
un suave silencio que el viento rompió. Su gesto fue dolido por el caminar entre yermos y piedras. Un extenso erial se ató al yermo del paisaje, ya la sangre en flor se hizo pared. Allí donde los muros cayeron tras él su soledad, abrió por los caminos la necesidad que levanta a los hombres a la libertad. Caminos son abiertos por su fuerte voz lanzada contra cierzo y sol y contra tantos siglos de dolor. Su voz se ató al yermo del paisaje, ya la sangre en flor se hizo pared. Allí donde los muros cayeron tras él su soledad, abrió por los caminos la necesidad que levanta a los hombres a la libertad.